Another sad one for Juju Austin. Hey, this woman don enter better gbese for inside this one. Hey, my people o, this matter, e tough and e choke me for throat. But who am I? I go release am to una as e dey be. Judy Austin don finally collect woto woto. This Judy Austin, no day wey im matter go ever end, because every day na different saga. She think say she go fit hide im things or things wey she dey do for im cupboard, but dem don finally expose Judy Austin o. My people o, remember say Judy Austin bin carry belle last year, so now where the belle come go? Abi the belle loss or wetin o? Before then o, I go drop una the gist of today. Make I first welcome all of you back to my channel, Achi Central, where we give you better gbedu and gbase for inside the entertainment industry. So abeg, if you never subscribe, abeg, abeg, click that subscription button in front of you, and don't forget to like our videos. Come down to the comment section, because I know say una get a lot of things to talk about this news. So make I give una the gbese as e dey hot for our pot, like from pot, from fire. Now we dey dash una all these gbas gbos. Remember say Judy Austin was pregnant last year, like we could see her with pregnancy, even her videos and also some pictures came out of Judy Austin when she was pregnant, wey e come be like say she wan deny the pregnancy o, wey she come talk say na film. Hey, but when the video finally come out, we come know say yes, na true, na true, say Judy Austin really carry belle and she was heavily pregnant at that period. So now where the belle come dey? Na the questions wey people come dey ask. So gbas gbos don yarn Judy Austin as be say the truth don finally come out of wetin really happen to that pregnancy. Hey, she think say social media go forget im matter that easily. Dem no go forget am o, because na Judy Austin dem dey trash on a daily basis. Hey, another woto woto don jam Judy Austin at this period. So my people o, remember say last year Judy Austin give social media space, like she give social media enough time, and that time na the period wey be say belle come dey worry am. At that period o, Judy Austin carry belle. As the belle no gree come hide at that period, Judy Austin come dey act movie roles wey be say na pregnant women dem need. You could see her in all of her movies at that season. She was acting pregnant women. Judy Austin, what are you not telling us? Furthermore, as time come dey proceed o, Gistlover come expose am, where she come release pictures and videos of Judy Austin when she was receiving antenatal care in Enugu. Hey, that one burst a lot of people head o. As people now come dey ask am say whether Judy Austin get belle again for yoyoyo, but now na true o, say she bin get belle for Yoyoyo Edochie at that period, but she no come talk am or tell anybody say she get belle o. But you know Gistlover na, as im dey carry dig im matter, im come dig am out o, say when Judy Austin dey go collect antenatal care for Enugu. This matter, e don dey tough and e don dey rigid, as the truth is finally out of wetin really don happen for this belle o. Because as she come dey post videos now, e come dey be say Judy Austin no come dey carry that belle again. So two things are now involved. It is either Judy Austin gave birth to the baby or she don do put and flush for the pikin. We go continue to dey go and I go dey trash the matter as e dey be. My people o, dey talk say Yo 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 and Judy Austin, na dem cover the matter, like dem keep am under the carpet, say make people no know say Yul Edochie tell Judy Austin say make e no try bring out the belle come social media, because him no dey ready for anything like serious saga Ah, last year, say dem drag am too much o. E no dey ready for another phase of saga or another phase of trolling. Make people no come dey drag am o. This one, the matter, e don rigid. Like, it is now tough. Yo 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 and Judy Austin don cover the matter, put am under carpet. Make people no for know wetin dey really happen with the both of them. Even sef, as the report dey reach us, e dem be say Yo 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 don deny the pregnancy o, don tell Judy Austin say make Judy Austin no try say im dey carry the belle or carry the news come social media, because Judy Austin na the kind of person wey be say any small thing, im don carry am put for social media. Say if im try am, wetin im go do Judy Austin, say Judy Austin no go like am at all. Na im make e be like say Judy Austin just carry the matter pen down low, make e be say nobody go know about am. Hey, but now o, dem don finally fish out Judy Austin. What happened to your second pregnancy, Judy Austin? Hey, this matter, it is now becoming rigid o. As Yul Edochie, according to reports, don tell Judy Austin say make Judy Austin no try say im dey carry the belle or the pikin come social media. Say the trolling for last year, e never recover from am when e announce say im don get pikin for Judy Austin and also wan marry am. Say that trolling, e never recover from am o, as im be think say 3 months, the matter go flush out, but people still dey talk about the matter till now. The God of Queen May is really fighting for her. So, Judy Austin, where you come drop the belle? Na the questions now wey don dey fly, as people are now asking, where did Judy Austin, or what did Judy Austin do about the pregnancy or about the child? Hey, Yul Edochie don tell am say e no go fit at all, at all agree say make Judy Austin come social media, come dey flaunt belle or dey do baby bump this, baby bump that. Say if e know wetin good for am, make im just carry that pikin keep one side. Even the first one sef, she no dey too flaunt am again o, make people no fit dey troll am as dem dey troll am before. Now, my people o, and I know say just Judy Austin sef and Yul Edochie, their matter don dey linger for so long, for up to 10 years. And you know how many put and flush wey Judy Austin don do for this man? As e be say, don't worry, I go dey drop una more update as the matter dey be. Something is cooking and I go drop am give una. Hey, so Yo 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 and Judy Austin, before Yul Edochie come even announce say im get pikin with Judy Austin, pikin don clock 1 year old, and na that time e come announce say im give Judy Austin belle o, and im don marry am already. Hey, and before Yul Edochie even accept for that one, you know the kind manipulation and the kind whining wey Judy Austin don give Yul Edochie. She don tell am say this one, she no go fit do put and flush for this one o. Say Yul Edochie must stand up to his responsibility and take responsibility of im pikin wey be Star DK. Now na that time when e come talk say yes o, im get pikin with Star DK, Judy Austin don pinch am, pinch am, pinch am. Just imagine matter wey don linger for close to 1 year before e come announce am. Una know wetin Judy Austin go don tell am, go don whine am, whine am, manipulate am, tell am say this one e must collect am. But now this second one, Yo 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 say mba, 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 say e no go fit happen. Say Judy Austin no go put am inside another trouser o. Say the trouser of trouble wey enter last year, e never carry im leg comot. So make Judy Austin no even bring out im leg again o. As now e be say people dey try dey fashion im matter dey go. Hey, but this one na fresh case wey just dey rise like fresh meat wey dey come out from oven. Yo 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 and Judy Austin, you guys have been exposed finally of your mischievous act and your actions on the social media platform. What do you guys have to say for yourself now? So my people o, this na the gist I come drop give una for this place. Hey, this platform wey we dey give you ogbonge update and gist o. And I don see as the matter be, second pregnancy wahala na wetin we go dey face for now. So Yul Edochie and Judy Austin need give give us explanation of wetin really happen with that pikin. So make una subscribe and don't forget to like our videos. Smash on that subscription bell wey dey in front of you so that you go dey get ogbonge update as e dey drop on top the entertainment industry. So thank you guys for your time. I really appreciate. God bless.